Jæja Rúnar, 2-0 tap hérna í Fífunni, ertu vandalega ósáttur með leikinn? Já, alltaf leið það tapa og það breytist nú ekkert, þó að sé vetra mánuðir. Við spilum ágætlega fyrir á leik og áttum ágætis góð upplaup og góð færi. En síðan hérna breytist leikurinn og leikurinn taka bara yfir setna og skora þetta annað mark síðan, sanngjart, hans mér. Við vorum ekki í takti og þeir áttu þetta bara að skilja upp leikinn. Eins og segir, svona voru þið bara í því sterkari kannski þangatlega blikandi skora. Er þetta eitthvað svona panik í þínum mönnum að búnir að klikka víti, búnir að fá góða sjensa, búnir að spila með betur, eru með á í algjörum tökum og svo skora blikar og mark og þið bara einhvern veginn náðu ekki að sína sömu framistöðu síndu fyrir markið? Nei, veistu að þið skora eða minnum í lok fyrir áleiks og nei, fram að því voru við bara öflugir og við varst alveg klárar fyrir áleikin vel. Og við byrjuðum svo sem ágætla í seinni líka, fyrstu 10 mínútur kortinn. Síðan þarf að tókum við byggjarnir, ekki með þetta mark að gera. Við höfum komið tilbaka áður í öllum þessum vetramótum og síðustu ár og í deildinni. Þannig að það hefur ekkert áhrif á okkur. En við spilum ekki vel síðasta hálftímann í svo leik og leikarnir tókum bara yfir leikinn og gerði þannig bara vel. Þú með leikmann á reynslu sem er að ég held búin að spila núna 2 leiki, ertu sáttur með hann? Já, hann hefur á svona ágætis hæfileika sá strákur og þetta er bara hluti af því samstarfi sem við erum með í AGF að þeir sendu þetta leikmann sem telja kannski þurfa mannast aðeins og komast í einhver deildin og annað slíkt. Við tökum sem bara ákvörðum hvað við gerum í framhaldi af því. Þetta var kannski ekki að Óskar, að okkar beiðinni að fá hann strák en við ætlum bara hluta samstarfi og það kemur að byrja ágætlega og síðan bara metum við það núna í næstu viku hvað við gerum, hvort við fáum hann áfram eða ekki. En hvernig líst þér á nú að setja ný regla henni í gær bara varðandi það þegar boltinn fyrir loftið? Hvernig finnst þér regla að það sé uppkast eða dómarukkast þegar boltinn fer upp? Ég held að þetta dæmið sem við bara sjálft í þessu leik, þetta var frekar abbalegt og hérna fer að allir þetta hug í loka leik í þessu móti hérna núna, alltaf var svolítið skondið. Og finna upp á því allt fyrir núna er ennþá finnara. Hérna, ég held að dómarasettin hafi kannski ekki lesið alveg nú að vera reglurnar síðustu 10 ár eða eitthvað eftir þess að allir komu, en allt eru að fatta upp á þessu núna, svolítið fyndið. Já, einhverju sögur segja að þetta sé vegna tilkomið HK í Pepsi að þetta muni þá kannski gerast eitthvað þar og þið viljið taka einhverja skýra línu, en myndir þá ekki sjá fyrir þau bara ef það er eitthvað klass í gangi og þið eru kannski að missa boltan í sókn og bara bombónum í lofti og fá dómar og kastur utan HK einhver? Já, bara mjög snuðumynd þér. Jú, menn, það er alveg gefa möguleika svo lýsa þælu og hérna það verður bara komið ljós hvernig þetta þróa sko, en jú, bara, þú veist það eru það að segja, bara með þessi abalegt. Ekkert annað fyrir þetta leikmannamálum? Nei, við erum bara með drullu gott lið sko og góðan hóp og hérna það er ekkert annað að frétta þar. Við erum bara mjög ánægð með hóp sem við erum með og keyrum hann líklega bara inn í pepsdeildina. Flott, takk fyrir. Takk.